أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها لا نسألك رزقا نحن نرزقك والعاقبة للتقوى. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه. Allah subhanahu wa ta'ala ti, "Wa'mur ahlaka", an dun tonu wa kun ɲamari, an ɲimme telen wa halle, bis-salati, ti sallen ŋa. An dun tonu wa, an ɲimme telen wa halle, sallen ɲaŋen kamma, an dun tonu wa kun ɲamari ti sallen ŋa. Wastabir, an nan dun sabarundira, alayha, a kamma. Sabara, a do istabara, yo bakane. Sabara, ken ni al-fi'lu al-adi, sabari. Sabara, ken na ta a sabari. Istabara, a ga du killi ki sabaren kamma. واضح. إذن اصطبر، الدنيا قطعين تكلم، إذن اصطبر. جمع واصطبر، أن تبرينا عليها، هل كنا نذكر؟ واضح. مفسرون من نعمل كما الراجح عندي أن كنا نذكر على ذلك. Ken bire ŋa tunkanti, لا نسألك, o ku o nta an turundini, رزقا, warjaxe ya, an ɲimme danŋa ni, o nta an turundini warjaxe ya, an ɲimme an xa danŋa ni. A toxo mani ya, hadamarenme ŋa na ŋa nta an turundini, ken bire ŋa an ɲimme n jigi ta ɲimme ya, tunkanti نحن, o ku, نرزقك, o ku, o wa an ŋarjaxa. والعاقبة, lagare kitti, tire ŋa lagare kitti ta, tigante ŋa, للتقوى، أي لأهل التقوى, ken ŋa Alla kannen dun konu na ŋa. Awa lelle aya, an ko nan hadamarenme janka, an na hera ɲanna tare, an ɲimme na kallen dabari hana. Wa na an na mugu tere ɲamar kite hana, an ɲimme an ɲa hana. Kano nta ɲimme an xawa hana, an nan te no salle ke ɲa ken kamma, an na mpammi salle ke kamma. Wadihu. An ga na amma kamma nan dugu ta maxa to an ɲimme bane ke. Soro ɲamana nka soro ku ga noxon da an den ba ke do me tukum banay. Lenkan na sere ni ya, na sigi misile da la waju ne ma ka muta me ya ko ma kandi, a bare ci kan da bare ma. Ala mu ma, an na xaraŋun da na ɲa, na xaraŋun di na xaraŋun di ma kan ne ka be ay me ro mun ta xarana. Wadihu, ma kan ga ben ta be. Idan salam se daga hanni no xulate, anne, anne ba ke hanni ke, anne ga ɲa ma ki kan ne ke ya. Tuwaano nda moxon kono dangani. I kan nan ko an nan banni sida. An ni daga sandiranga kube gani kunga. Kube gani yaxari manu tagari an ni ɲama tay. Wa hakaza an na tadribu ndagari, na tere nden ndagari. Masalan, i dan den ta an ni ma ti illo ko tinten dia. An na kila ngani so ni kada ka ko to de. Min turkari. I fa sandini tinna raka ŋoni de sandi, an na sandini tinna raka ŋoni de sandi. Gana to an ga ni ke ŋa, wa to sande hanni ana daga. Haka du sanga na ga ida dele ha to misali ni ɲa ma hallu ko. I hen te lo kacanga me la gare na bo tini jora wa ko ni le ni go na ka tina ka ma do le ɲa gare na so ni go. An na o tan ta kallen di la, an nan tal dinu, an na araka ŋoni de sandi. Wadihu, ina kun jengene haratin be, an ken nan ga ne ni go dabar ten paratina, dalli salle ne watu ni ke ken ni hammi ken. Wadihu. Ibn Umar radiyallahu anhu, ani an ya billu rondi, wuron la garu ma ko en ka rai tu ko man ten giri. Ke be gama giri ko ko ngara utana dinna ni su ga giri. Amai to ko ma to. A na ke nasranu ba ya, an ga no kitan mo. Sabu nan je go ana, an ga mun na tiren tiren da wonen to Allah bin karanga ko kundi ken. Sere sangala ngara samandini katta misire ɲi, a daga na hada misire noxondi, ken pay ta wuntay nan ta kamanga, an nan bin kote ɲanama. Ke salle gama xoto sere suma, an nan bin ta xoto nan maxa. An gana ngari sere so, a gana gana misire ndi hane, hane, hane. Ken pay ta wuntay nan ta an nan bin nan kota kaman maxa. Ka toro ko a hada ni kan, sallallahu alaihi wasallam. Ken palle xadi soro ŋa ne bata haxatin be korotin. Seren sangara ngare a kamanga. A ga daga ni halle an ta jona mbugunu kudendi ken kan ta ŋa jana ta lambin nan ko ta kamanga. Parce que a ko te kan ta kebe kamma, salamu ngana wala kan na duni ni ken lama. Jabare wa do jabare ɲana kenna. Bite wa do bite ɲana kenna. Jonŋe do xote wa ja kenna na meya. Parce que a ko ten kama. Sere be ga samandini katta misire ŋa, a ga ganjo tokko hande ga ga di sabu man jani kan men ti kama an nan bin nan diga dangani. Halle ŋa mani nan kenda kan nan bin nan da kan ba ko sundi. Ken ni wani dana hara gane to an mo gana di ba mo xibare ke di to an ŋa di mana wa adam. Nanti fare sallallahu alaihi wasallam ko to ko ya a sahaba ni ko a gina daga. Ana sahaba to ko salle ŋa na ɲa ta gina daga. A ti sahaba ke dangani azuhdan fina. Yala balle ano kudi wanta mundan no kunta o misire noxonda. Wande fare sallallahu alaihi wasallam a ɲa nda salle ɲa an ga jawno nan bi baka misire noxonda. Awa wutini no ŋa xonne. Ken bire ŋa da sahaba ke, sahaba ke da ti a ti fara ti ken be. A ti mo ga ga ni salamu ŋa na ɲa to da ko tan baka a ti ni be gani. Ke do ke be hay ŋa ni ɲa ken na ke haramu. Nte ga na ri ŋa na salli ke na ga na abu ga ni la kila ga na salli ke ran ti man ke do ba wala ka salli ɲa na ke ke ga. Ken ni ga jawno nan baka. Arin ga daga ni xeeri ŋa. A ga ra ga ya kan ta daga na kan ne de, a tin ba ka Rasulullah na ko ita ta hakke ay. Ko to to ga mando mi ko ci kamala kan tare. A ti ke fare sallallahu alaihi wasallam, a ni ga din jirni. A ga din jirni men mo ka do ka hala be ya kan ta da. A kan ga na na ga do ka ta fare ŋa. An ga ta ko do ka ta fare ŋa. Ya kan da jaru ke. أتشكو ربك لمحمد؟ An ga ra nan kama ɲa na ga ga sana ko ga kata fare ŋa. Alayhi salatu wassalam. Sahaba ga ra na ta ko fare ni. Sallallahu alaihi wasallam. Allah ni, i do ke di an kawa. Aba aru i di di an kawa. Lakin amma ko, Allah su ko man tin na ala. Ken ma be ga ni ke ya. Soro gonu, hara gano la daga donni da ka ta sallam mo gonu. Ona ko kubaren ko na ga kuno be suna hanni kai. Ni jidu kun ga kun diya da yo tu fa mu da bala da mu ko to an wali. Hanan ni kan nga Adi ibn Hatim radiyallahu anhu. Adi, a ti salle mati abada gelli ga silamaxu, salle ŋa ne sikki ke ŋa ɲini di salli diɲe. ما أقيمت الصلاة منذ أسلمت إلا وأنا على وضوء. Gelli ke na silamaxu, salle ŋa ne sikki harati su, a wa ɲini di salli diɲe. O ko ga. O ga ne daga na tanga ni na ka ŋu di daga. Tanga ni na ka ŋu di daga. Ina na ken ti gelli na silamaxu, salle ŋa ne sikki harati su, a ɲini di salli diɲe. I gilla na ka le ba. A ɲi ga da ken famminten ga ti kebe, ken ni salle haxati ɲe. A hammini ti ken ŋa, fo hadu bana me ga hammini ti mana ku ŋa ŋa moxo be. Wa ga tiri landi, Sa'id bin Musayyab, rahimahullah. A ken ŋa, a ti salle masidi 30 sine, salle maghrib 30 sine, ni wa misire noxon. 30 sine wa salle ni wa samana misire noxon. 30 sine wa salle hare. Sannaxate sine, sannaxate sine noxondi, sallen ma sigi halle abada. Ay ɲaxara ko, a ti sannaxate sine, ma sanna na ko yenŋay. Mana a kampare ina kenyari sannaxate sine, sallen ma sigi halle. Ken sannaxate sine di, a ma a kampane tuba. Nan ta kampane dangi, na kampane dangi, na ma kampane tuba. Kuno kunna kammo. Kolla ni ti temu to ko di nan ti. Kira ko ti temu kema kan ni tuba. Ke to na tuba kan na. Kan na ke kira tuba. An je kan na ke kundu ila kan na. Ko Allah be do dar wala ye. Le juku min ni na kan na tuba. Ha? Sallallahu alaihi wasallam. Haraka nga dori. Sere min ti di ban fay ka ta di. Ndo ga ni ka to mo ga to na man to ro ken na ni mo mo. Haraka nga nda. Sere min ti di ma gelle ma ko ni ta on di ta wala ko. Haraka nga nda ko ni. Sa'id bin Musayyab. Dan na de ti haraka nga ma. Ibuni Jawai, ina min de kenda la subare do. O ku ga ra ya go di gabe ni ya di wali ɲa kundi kun gillen ta ken kamma. An ga duni ya di ke ken ɲa gungo, ke ken ɲa haga o do ma dina da o wala ni. O ku intamman tandara nga den ke adin tamu ya di kan nan ko dan kamma. Ha? Amma tanda nan ta me le kuma ni biya. Anta ma ni me me. E ko ni dan ki dan nan ko ni ya do ma. Allah ko ma ta ga ni. Allah ko ma ta din tanga. Ikun kan ni hammi ni tike be ken da Allah subhanahu wa ta'ala. Ko hay hammi ni no ya bu ke nu ya di ke o ga hammi ni tay mo ga ya bu ma. Ikun kan ni kan da junubu ke Allah ma ga. Ya no di gan ta ba na hala ya. Wa o dun jabana al hale ti kiyari. O ga kanne ya bu mo mo dun kali kanne junubu na ke mo wa. O dun ga ta pa mo. Wa hakaza A'mash, a ga hadisu taxuntu su ko ma jenga. A ɲa a ga hammini sebe kamma kabari hana na margo ko tire noxon. A ga hammina dun kun tiya duna noxon. Kabari hana ken na margo ko. Ahmad, hadisu taxuntu. Waki' rahimahullah. A ti da sinu willi ɲa, i wa daga na karte. Ande da sandira ŋa i da wa daga na domo. A ti ko ta bane kabari hana ŋa ken ma so, ken na ɲa o ŋa tan ɲere sini. Sino hilli da korontu ken noxon di kabari hana ma so ko ta bane. Ken na ɲa o ŋa ken ŋa tan ɲere sini. Ahmad bin rahimahullah. وهكذا كما لم يكن المحدث بشر بن الحسن رحمه الله. Yittina ke ɲene ŋani As-Safi, sappa danke. Lagaru a toxo kubayya na toxora As-Safi, sappa danke. A ga ne dima tankarage sine bo sura noxon na sappa hana ɲene, tankarage sine. An tana le sappa ila le sappa hana tankarage sine. Lagaru ma bo sura su ga toxora nanti sappa danke, As-Safi, a lagaru a toxo de ke ya. Har kitabun di hati langa to ngal min ta to itina Safi. Igana ko to kusura da sappa danke, kusur mun hasan wani. Kan ka da sina da sappa hana wani busa. Illa ne si kan do hana, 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 hana. Wa ko. Ko soro ni wala di lana sappa. Iba an kan tinu ko wala di makane. Jam kala sai tinu mo. Ay inda sappa da kai. Ha? Ay inda tu. Ko dan ke darni hane. Ani ni melle ni menda woni hanke ma ko nduma. Ko ta ba ko wala dan ke ngakane do na man ko ni. O kana kan tinu ko to nyono ma. هكذا إبراهيم بن ميمون المروزي، a ken ŋa Ata bin Abi Rabah faxa jemmani. A ken ŋa ni taga gonde ɲa dabari. Kan dabare, a do an tugulli dabare. Aw ke mu man tusidi ani, an na marto ŋutu kammu ŋa ga na sampana. A ga na sallen ke ga na muga an ta xa yan kallini. A na wanda jotene. A da marto ŋutu kammu ŋa, i ti Allah akbar, an ta xa kiɲe kafundo ŋa, wa sa wutu, ay sallinu ka do. A golle ɲa hayen kan daga ma ke yan kan. واضح. Sulaiman bin Hamza, a ken xa ga ti, i wujju su ko manten di, a ga digaame ke ko na ti ja, ken na ɲa ti ko tan ka be ŋa. I da farlan jallu hilli a salli nafila ganti o kahiniya. Farlan jallu hilli i da kundo salli a na yi nafila nta kahiniya. Mana nafila ganti kane. O kun daga na almamu salli no do nafila ɲaana kane wa. Halla ni kitabe ne. Aw ke mu ma ga ko ni kenna ɲa ti ko tangame tiɲe ya. A ti da farlan jallu hilli a salli a na yi ma nafila salli kun kane mana. I leno kun billadi. Nxa i ni joŋo ma i ga hammini joŋo kun pilli yani, an ti ko i ni salliya. I ga hammini kun bane, i ga a farla jallu ndi salli. I ne ne i ma nafila salli kane, ke hammini ga yumu ma. A ga na tiga no ko na a tun ta tan ka be kine. Ala kulli hal, wallahi, sallu ko no ko no pindun do. An ga na fanu ke xibaaren pay. Sallen xibaare, kebe ga ko na mo na ko ra ko la. Gonu sallen xibaare ga de tan mo na ko ra ko la. Wallahi. إذن باختصار، على كيف يعلمك أقول قرأ ولا كن يا ما في قلبه. قلوا لنا تعلمي يا ما في. O kuto ne ka, jikku bano, toni jikku bulbul bulbul, a wonne ta kay ne ka kay. Kira na ni atten ka, nan ta ma ta ni, o na ti ke ma ke ke. Yala sanni nan ke dawa, ani ni an ya haren ne ne do mo. Ka ma jam ne ko ina ta ka fa ne, ke dan ke ma ma ta fara bo. An ga so ni la den ta o ni nan ta so. Yo, kuna kata, be hu ga ite ya. Ala kunda, sanni be ware, o ta won ja ga tenga. Wala to ko ni be ma ha si, ay won da ya re. Sere su ga di an ko re kan na kan turmi ni baka kum maxa. An ne ho ho nan bi nan ga tinni ni baka an ko re kan maxa. Wa do hada. An nan ban mi ke na, i salli moxo, an na tinna do ko ya siri, siri, siri. Gana i salli ni, i sutura moxo. Ya ni haran tu ko mo, ke nya do mo wa ne. An do ba ko ni dina ga ya do mo wa. Wa di nya nan kan ma ke. Arna ti, وأمر أهلك بالصلاة. قال محمد صلى الله عليه وسلم، gella gana digan xannen jonko, gella kan yan xawa noxon. Wadihu, walakin o kuna sunxaton do na almami le tana nange ti a kanne. Nafila o na almami munduna, ay tana nafila ke ɲa ti a kiri, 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 kan pay nafila ɲe. Wata o ni dafar na bin tandi. Allah. Kun nafila ni na hana. Kun ti ma no. Na ko me ma farla nu ka da kun nafila ni ka ko ni do na hana. An na sirga ga ngalla sunxato ta ti kiri, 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 kiri. A na ta kunu ko ni dunya waro ho nda mi sunxato nafila ke ma ga buti do ten subare na. Xa sunxato wala ta ya arun ta ka ni kan no wan. Xa ya arun na nya hayi da ga nan sallen ko da nan ta ti be wa. An ni me ga demba xa na nya hayi. Sallen ko da ga ni me ga ma ga. An ni me ga demba ke da ga ba ni. Ken palle Allah subhanahu wa ta'ala ti, واصطبر, an na ndu sabaru ga عليها, salle ke ɲaŋen kamma. Wa ni salle ni wa a ko te ɲani. Wa bi ho, ko amma nan kan ne ga nda te be dangani. Wa ni ana ta ni ɲo tu haka da yonko yonko en kana de ga ga. Kun xa ale, a ke ŋene ni haxati nda a na ɲi an na yume ken palle. An da haxati ko yume haxati ni. Sabare mbangen ti kan na ka dabari. Allah kan ni tu su ko manja an ta ɲana ma sabare wa do ra ka ara sabare ta kan ni ti ko. A wa kun noxondi, صبرنا على طاعة الله, sabare ŋa Alla baten kamma. Idan kanne kana ke Alla baten dugaye. Allah subhanahu wa ta'ala da ɲamara nan sabara kamma. Pour ko ni sabari ko ni billen kamma. Maxa ɲa gonu ŋa du kutu ta siri ma binya. Sabari ko ni billen kamma ni kini ti moxo ŋa. Sabari sujude ke xa ɲa ngeni an na ɲa ko Alla ɲamari ɲa moxo ke be. Alla na ɲamara mene. Amma ta Alla ne kan tigi bale de. A ti واصطبر عليها، أي واصطبر على أدائها. Sabari kalle ke kinne ka kamma. An na ni kinne moxo ɲa. Wadihu. Alla ta unu ta nun kamma ala de, kutu wa ta ala de, an nan kawa karanŋe ɲaana moxo be. An nan kawa yeso kata ɲaana ma samu ba an tigi dingira pa kutu ko mande sabari kutu kamma. Hayda lino ɲa de ka sabari. Alla ya ga ɲamariya. Amma tan nan sabari bane ga de, an nan du sabari, nan du forte, nan du sabari na kamma. Parce que tan nan ga moxo be, amma ma du forte, an na sabari na kamma. Wadihu. Idan Allah subhanahu wa ta'ala, an nan du killibi, an nan du forte, nan du sabarindi, alayha, salle ke ɲangen kamma. Jabba Allah subhanahu wa ta'ala, ti لا نسألك رزقا, o ko ndanga, an ɲa gana wa jaxeya. An ɲi me war jaxe, o ma ke mundanga, nan tan nan tigi tan suware, o ma ke mundano. An de mba ka ga ne nan ti porta an de mba ka ga ingandi, ina tigi te to ade de nga, o ma tirmi jenga ha. Ken tan kamma kin. Allah subhanahu wa ta'ala nan ta ga na ban nan ti, نحن نرزقك, o ku, o an ngarjaxana. O ku an ngarjaxana, an ɲi me dépenser na ran de mba ka ga dépenser. Sano ne dalle wutu kay, tanga, tanga ni salle kamata, Alla tigi tan dépenser. An na xa ke xibaare ken na Alla kamma kita. An ga ɲa xa ke ni kenga. An de ba xa len xa kundunga. Salaf sali nan dangi, inna ga xoti kamma, gilla ino demba, ina la anu xasa kata Allah subhanahu wa ta'ala. Nda ba wa xara na ra kamu illa ina sa nan na ngari, na ga ngari ni ti mo. Indo xotan kamma, ar ko be ɲa darbe, ha, ken ɲa mo de bari. Koni Sami jamanen ŋa, konno ndaraga. Konno ndaraga, konno ŋamunda, na kari. A ga ken ŋa de hada, a ga ken ŋa de hada, konno da ti ŋamu na ga ina rafa ŋulle tambe, konno nto dun. A so be karamo nan kari. A gira ga rafa mun pilli sallen noxon da, na do ga fana kati kamanga. Wa yan kan den nan giri kamundi, salle ke noxon da, na kanga ya gara, أمن يجيب المضطر إذا دعاه. Ko yan kan den giri kamundi, hadamari ma na lina su yi son domenga. A tawa kara kere da ɲamu na na kar kutu ne me munde ne digitawa. Parce que lemburu jama bana kana da kutu da fito. A ta da wana kan ken ni koya, a ti أنا رسول من يجيب المضطر. الله. واضح. حافظ بن حجر رحمه الله، صاحب الفتح الباري، حافظ بن حجر. Ima ga gani fanja mane ya, ko ta kuna nira dingira ko, ko mun da yo ina. Ima ta kanu ya mun na ta. A ti na muru na ga maxa, a ga na sigi na ra ka woni bisani. I dume tay. Ken ga ra ka muru ni sallen no nda, ken ga tini ndugu ta no ko be. Soron ku fan ta ni kun ni me kune ti me ni da mara ken ga bara ti ta ku ni me na yon ta ya ni me. A ka wun gilli ga timme a ga timme. Soron ɲa ri ndem pay gana ga tu sere bure ga na soron di kan dem mo. A ko goli wun ɲa ga na ko ni mo bi kan dem mo. Don ta ɲa ga me. Kan yon ta ɲa ni me. I kun turu na ki me na dina ta haram na hajar ta ne. Ila musalli ke ga hajar. Na ha sibare na kun do ndam bin na gana su ko manje. Ala ko fare sallallahu alaihi wasallam. Ani hinu na la sama ma a jawlu kati kan na salle. Imu mo ko ta ma tan na ko ka ta salle ni. Soro be no hakra o ri ndi Alla ga di suturi i baten di duran bin no gondi. O ho ti ke lukuma haradi le munu na konti mugande na konte na jara ga di ga di nugo. Ayan kana baka konta kan ban lai ta di jumu tara kan wili salle. Wadihu. Koy kata Abu Hanifa ya, a ti imam a ti ni kata nga. Ndin xalisi ɲa buru dingira ni goya, xalisi ke, ma moxo su day, nda no ti commande ko, ko ndin xalisi ndin. Abu Hanifa, a ti nta moxo du ke ya. I ke ka moxo du ke be tayan kike. Amma kan ko o murinde wala no ko ko yete biya. Ala hale, ala tumbu kun ta kunya kama. Imam ya ga muru ke ya. Ke ba ro to an daga tumbu, ke ba nya ni mara. Abu Hanifa, a ta dangana ti, ŋa bane walla ŋure. Wo ta ŋana sawon talli, maxa sawon talli, wo ta nan talli, wo do fajiri ŋa kinni. Kebe na ɲa, na re na kinde suxuba ŋa. I go ni sa di jimu du kenya, ti Arafa ŋo wa kinye hillo ya. Shaytan wa to kono wa. Shaytan ri bin ci mo ko ya. An ga ra wa no ko be non na gumba ɲa di, kamme ɲa di, kamme ŋari, ŋame ɲa di, ŋame ŋari, ŋame ta na gumba ɲa ba. Nan kan de be te ɲa kan ɲa na de, ŋame te ko hay no ŋa tan, ŋame ta wala te te ɲa ba, nan da kan na ko an ŋa ŋari. Shaytan ya ku san tara mi ya mo. Kamme ɲa di, kamme ŋari, ŋame kariya, ŋame ŋari, kumme ɲa be, ay ka ni te ɲa ga ra ko ni na wala te te ɲa. Sasa de tigi nan daga gumu ko ni ko bay kene, gumba manu ku do ni kumpa, nan daga gumba, gumba ni nan ga da. Ada palle na. Ada kan non pay. Kuru, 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 ani na bure ngara da wo. Fajiri fa ati, ada Abu Hanifa, ako inda Abu Hanifa ta nya kam ma, ati na ngara da mo, ada, ati ta ti seytaane kan to kono mo. Problème na ni men seytaane nan to kono, anna wo mu ma to anna da nya, anta kenya. Ata ngara ngara nya man ta ti na balle to kono. Allah ta ko ni ni ko ko no kan no. Ana ro kan ma na ko ko da ka kan nya ki ni ka kam. Kat. Adu, ka ke mana do kan na salle ɲanda woni mo ndi dingira ide. Mo no mo mo ka tigi na jandi mo na lo. Jembe tay de. A kalam de. Amu ni na na ke salle ba ti. Idan Allah subhanahu wa ta'ala ka dana ko na wal aqibatu lil kiti sirunga lit taqwa, li ahli taqwa, kenna Allah kan ne kun ko na dana. Idan bano nda wuti ga kamma, ke hadamaren man pin tuga ni bane be kamma, ken na nan kanne ni. Wadu, an ga na ɲa nan kanne ni, ken na nan kanne an ti kan ni me ga sallen kinni. Ken na nan kanne an ti kan ga ne ma ɲa ma ti sallen na. Ken na nan kanne an ti ga Allah subhanahu wa ta'ala ga siki tande fa ken ti su ko mantene. Allah kan na, an ga ni bura mo ko kay, kay kin bura mo ko ɲa kene kene. Arno ɲa be Allah kan na. Aka ni no na. وقالوا لولا لا، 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 A na ɲa ga ko ken palle, o ka wana digaame ɲa ga woni ke. Wani, ku be ga ni batu no, ho ana be ga hayne kiyama ko tan na ken ni ke palle. Ke ga na Qur'an sunu no da kanun na hay, ke ga na ko no wa, an ko ro mo, o ma ara me. Ke ga na ko no ba ro ɲa na ke ga na. Ke tan ne be be ka ka te ga ɲa. Ke tan ne be be su diram na gollo ni ka te fajiri na. Amana pare ka ta saganga. Sallallahu alaihi wa sallam. Na torondo bolonda jangale, manenu nga tin keda, di jima joren. Fajira na tuba kunya nga ni, an kuru yoku. An ga na ngara ti wure nga ngira kuru no. Ko al haram bure kata fajiri kan dira. Ille na saganu di na sanu ba da afiya. Tam ti bor kun naro, ti pandi bor kun naro, ko be dira kun naro. Ta ko ande kala mene. Ande ka. وقالوا لولا يأتينا بآية من ربه أولم تأتهم بينة ما في الصحف الأولى. Ken bire ŋa ho be ga ni Makka kafirunun ŋa, mufassiruna nun na konnu kunda, o na ti ho be ga ni garandano ŋa ta ken ɲa n pawlanta. Ho be ga ni garandano ŋa, kontu garandano ŋa sallallahu alaihi wasallam, ka ma ti gani ke fa wa. A ga ni ke fare me saka, i ga ga ke be mu na maxa. Hana nun do kan binu be no ga na ga do kun be nun nan. Fa de hunyo go men no ŋa. Fare kala kay ki ko iya. Musa alayhi salatu wasalam, do ko ni no kitte ni no sama xibaare ni na ga no ko iya. Idan do istighfar, ni woni ga kay ki muray, aro ke kay ki ko hana nun da gari mo gombe. Ɗum kan ti wa qalu, i kunga ga nanu i ti, lawla ya'tina de, mana halla, lawla halla. Lawla ya'tina, hari a ga ɲirino o kuya, bi ayatin, ti kayfiya, min rabbi, nan girge la kama ŋona to ŋondi kay. Nxa du wonna ni sigo yona gana nan ti kene de fare ɲeyi, kellan ni ga. A to kay ti ɲa ga ɲiri. A ga no gumay go na na illa na ɲa goy. Walla na daba go burandi ken na goy go daba o na dure ke. N ko na ga na na misiri ko daba na do ho mara sira ma. Ha, ama wudi sira ga ga ko ni tini ko ke fara ko bara. Tunkanti, awalam ta'tihim de, yara a ma ri kun ŋa, bayyinatu ŋa, ko bangande ŋa, fi suhufil ula, ho hana kebe ga hanan, ho kebe ga hananun ga kundi, mana ho kebe ga hananun kitaben di, yara ken bangande ma ri kun ŋa to Qur'ana noxon di wa? Ona ya bo jabu ni ta ken bangande ni kun ŋa to Qur'ana noxon di. Gelli kan ku gara to Qur'ana noxon di, ke ma ga anta kana. Yare kullan ta to ni ke nan ti ke de fare ne. Kun ni ga ti kay ja, kay bin ta da min ke Qur'ana di. Awa be da yan fa da ko nan ti jan ko be na ka ni ya ta muru. Nan ti har fare ŋa a do kay be ga ni do ko annabi yin panon da ga mo on. Ken biren ŋa Allah subhanahu wa ta'ala da jaabi ne ɲa. Nan ti awalam ta'tihim, yara a ma ri kun ŋa wa, bayyinatu ma, ho bangande ŋa, ho kebe, fi suhufil ula, ho kebe ga hananun kitaben, yara ken bangande ma ri kun ŋa wa, to Qur'ana noxon di, jaabu ni kan na ŋa ni ya. Musa alayhi salatu wassalam, a ri soron ga dangi ho ya, ben ko manden ni ya. A ko ni da ŋa ni ga, ke wa ga ra anta mo to xaranŋe ya. Ken ga ra ke ko ni ko xaranŋa no ŋa ba ken dalila ni ken ga fare ne. Samudanko ni be ga haqqi no ŋa, yala ken ma ri ko Qur'ana noxon di a ri. I kun xara ke ma xara, ke ga ra ke moxon ko ni kundu, donc ke fare ɲa na ndi moxon di. Wa Ibrahim, Nuhu daga na, kun ti xibare ma ri ya, ya ba to ko manten ni ya. I kun xara, i wa xara, i wa katina ken du, ke ga ra ke ko na ma xara, anta fa na xara ni ke fare ɲa ni. Wa hakaza, ku ya ke mun na do fare sallallahu alaihi wasallam, hada ke be gari illa kume. Wano ga tin kebe ga na mu'jiza, o ku ti mani kayfi, wa na Allah ma ko Qur'ana nan ti mu'jiza, a ko ne nan ti kayfi. Hana ku do kayfi be ga ni, a do fare sallallahu alaihi wasallam, a do kayfi be ga ni di kere ngira. Misale di, hana mun kayfi ni kan na ŋa, a ga ɲa batte be du ku be nu jondu kumba ne anda ŋa, ya do ku da ŋa ni wa. O ku tu ko na ba ga ɲa mu ka ga ɲa hana be do ta ken tu. Ma ke moxo ayi. Amma ku be ga no Qur'ana ya, hana no ku kitabu ila ku ɲilla, ni ka go ɲari, ni lu tu ko man de ɲari. To Qur'ana ni kay fi ɲanga duna no kun ta ŋa, ŋa lanna ta ga ta no gon. Horan ta ka ko, horan ta ba ga ya. Qur'ana ni kay fi ŋa ma ku ɲe. Saga ken pallo ho ga kun no gon Qur'ana da ken tu ko man de ko ne ga. A ken kali kitabi bane. Kun ka ga gab, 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 gab ɲe. Yala kay biya ti nan di kay kitabi, ga kebe kama ken ni ga fare ne. Ka ta ka ke fare ɲa kere ne. Denna ga ne timina ken da ko Qur'ana ti man da kunga. Parce que kun ni kitabi banu ne, in ne ba ɲa, ka ku be ga ni ke ya. A su ga ŋon ken xibaare ɲa do Qur'ana ke noxon di, o ku ga umma sun ka xibaare nan ta jor na ni gari. A ga kane do hanne su ko man ken ko nan ga qiyama su ko man ken ko ni. Kitaabe baane ko dan na ran di ban nan ta dunu ho ali ken da ko ken ya ka tabe kamma be fare. Dame ke fare. Wa hakaza Qur'ana daga moxonun xara ga on ba. ولو أنا أهلكناهم بعذاب من قبله لقالوا ربنا لولا أرسلت إلينا رسولا، لولا أرسلت إلينا رسولا فنتبع آياتك من قبل أن نذل ونخزى. A sembere ma hora go tini, nanti ku gara ke kafira go ɲa manna Allah subhanahu wa ta'ala ga ni yanga kata dubane. Kun kanti ولو أنا, a ga ɲi o ku ya, أهلكناهم, o ga i halaki, بعذاب, ti yanga kate ya, من قبله, ke fare mara, faro ga ke fare ke dini katiya. لقالوا, i kun ŋa ɲi tini, ربنا, o kama, لولا أرسلت إلينا رسولا, haranŋa nda ke fare haqiqato ya, ken nan bati moxon ko ya, an kuten kana kono na ta so ken ŋa. Ke fare ke ga na ri, فنتبع آياتك, de, o nan kay dinu ŋora kumba tuna wara do kun ŋa, من قبل أن نذل, kato o ga logane ti yanga kate ŋa duna di, ونخزى, o ga yagunu ti yanga kate ŋa laxara ko da, kato duna yagundo, laxara ka yagundo kitta, duna logon tagundo, laxara yagundo kitta, nka ba manna ŋa ma ke fare ri kato yi. Kembira ŋa ma ke fare ri kato, jaragin ko in kama. Naam, Allah subhanahu wa ta'ala to ŋuɲe. A ga ɲa ga na ku yanga kata na to fare alayhi salatu wasalam, a ma ri. I ni hujan kita. Iti man kama man na ma xefare ki ka to ko sada ma be nga ha ke ri. Xefare nga no kuna marinya, o kuna kay dinu ko o na kumba tuna wala no kumba te. Sado hini hili go kita. Sado tuna no konta ko mo kita la gara ya go kita na wala da ba tan kan kama ma ke biti. An pa daga duna noxontaxu ŋa ro kamma, na laxara yaxu ŋa ro kamma, n kama no toɲa, Musa ɲi kitte. Axe xare gari xa. Ken ɲemere. Xe xare ken gari, Allah ta ho wonna binne konni ken ŋa. Idan, keno hada daga tafsir kunta annabi la kunna ɲa duna xalle ŋa, na xiga ila ken ɲa laxara xalle ŋa. Walakin amma tafsir ni wa kunti min qabli an nadilla, katu ga doxene, wa nakhza, o ga yaxunu, wa ni laxara yaxunu, ken ɲa kota su ko mantene. Kundi su ko mantene, ɲa ra, ɲa ra, duna ko ara ga ɲa laxara moxo. Idan, kebe ha kebe ke, istikhara ni hujja ga ni ke ga ɲa. Walakin amma wana no kona kenti. Kitabe har ka ima ko. Kora tiyana temben ta annabi awa. Ona ti temben na Allah. Wandi hube gani taga hono ngai taga ni donna bilwal. Ummatun maqburin, ar ummatun mukhtarin. Ummato gano kun karabanten ɲa na baten kamma. Ummato gano kun karabanten ɲa na baten kamma. Ummato ni bilwal. Kuma ni ga raja ti koy mun dulu ti dalile, dalile ti ma. Ummatun maqburin, ken ni kan nga malika. Malika mun karabanten ɲa na baten kamma, malika mun lanta kuto ya ba. Ali gila da mani gila, bi mo ɲani ke. I kulla nta kuta da mani, baten ta, Allah di daga ken ɲa mo kamma. Ummatun mukhtarin, ummato gano nga, ken ummato sura binte mana, Allah ra kun taga, na i wari su gande ɲeri, bate ɲa ga linga na dabari, kute ɲa ga linga na dabari, illa kute ɲa. Ken ni kan nga harabara ke lo dinga. Wa bin kama na fatina ndi temben tan na dia. Hada mar men do jinna, Allah di taga tenya mo gari. Ni wari su ga menya kamma ti ara ku jenga. A ga ni wanda batu, a ga ni wanda kute. A ga na batu nan duga, a ga na kute ga nan duga. Wa bin idan ummatun taga ni tingilla. Ummatun maqhurin, hada ummatun mukhtarin. Onda. لكل متربص فتربصوا فستعلمون من أصحاب الصراط السوي ومن اهتدى. قال محمد صلى الله عليه وسلم، إنه كان كان معبود تقولون أنت قلت كل أدم من ترى معنا بان بيصير منا قبل كل تقدير هذا. كل بان بيصير قبل كل متربص، ken ni dugundaana, ay, ho kebe ga ɲaana. Wadihu. Ho kebe ga ɲaana ta imme, a ni ken dugundaana yi. Wa hakada ho kebe ga ɲaana ta nan, a ni ken kaga dugundaana yi. Anna ko o kuda ko du ko man to sun dugundaana yi. Nke fare Muhammad, na ga na ga ɲanga ta to ya la fate. Anna ga ma ta ka ti ke na nke ran ka re ke min na ke ɲa dugundi. A kun ka ga na ga mun ken ka mo su su ko man ten min kara ga ti ke ga mara an ta ɲa. A ga na ga ke dina buru ko buru ka ga ti ke ga mara ma ɲa. Ken bire na o su ko man ten dugundaana Allah ga ku ke la na. Asala na Allah teron ko ni dugu ɲa nan da ko ni. Ka su ko man ten na Allah ga ku ke ga dugundi. Aya ga na do ta ken ko tan nan kara ta kan na kan ko tan ko tan ga ma. A kan kan na tan ken na yero gumba na ko tan kan na ga mara ku tan der na ni. Ken bire na ko la an ken na du kullun. Baane be su ya gello o kudi o su ko humante mutarabbis, o su ko humante dugundaana jalla ra kute. Nde lungun ta ɲaana ga ko a ga lungun ta ɲaana Allah ra kute o su ko humante na ken ɲa dugundi. Yelli ken ɲa ga ni fatarabbasu. Ken bire ŋa a kun nan dugundi ti honŋa, ho kebe ga ɲaana ga ya, a ro ho kebe ga ɲaano ke, a dugundi o ga dugundi. Fasata'lamuna, o jinne a ga kunŋa ga wari na su, man, yemme be ga ni, an da ni nan, an na ti man, kan yemme ga ga ni. An na ɲa istifhamu ŋa. Yara an na ɲa istifhamu ŋa, ken ɲa pawranta. Fasata'lamuna, o jinne a ga kunŋa wari na su, man, kan yemme ga ga ni, ashabu sirati sawi, yemme ke be ga ni killi keleŋonten dunken ŋa, wa man, a da ga ri ni yemme ga ga, kan yemme ga ga ni, ihtada, ken ga kande. O jinne a ga ri ni ken. Walakin lenki he, n xa nta ga ra. Awa gella yan fayda ŋa, Fare alayhi salatu wasalam ti su ko man te ɲa dugu la ma. Wa hakaza di ɲaman xadi, nan ti dugundi. Wa hakaza da ko ni dangani, nan ti utinne warni fi kuhinu milliya. Yemme be ga killi kene monten kamma, killi kene monten dunke ngani, a do yemme ke be ga kanne warni fi ken kakaya. Warni killi kene monten na fi tana ni banan ta no wani. Kenya na ga ti fasa ta alamuna wutinna ga warni fi man kan yemme ga gane ashabu sirat sawi, yemme ke be gani killi kene monten dunke ya, wa man ada a warni fi yemme be ga kada senga kanne. Ka ga timma fi hala. Ka warni ken ko. Wona ken fayda ŋutu, ko yona ro ke bane di, o ya kan ya dinna hala, amma ngaro ga joya. O jawle ki dina da, o ya kan ya wata su di gona ki su. O hunde da. بسم الله الرحمن الرحيم. اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون. الله سبحانه وتعالى سورة الأنبياء. A tinto linnasi, soron tuntu ko manten dangan. Wa ko hisabuhum, i korosindenga. Soron tuntu ko manten korosindenga, ken tinto i dangan. Wa ko ay gonu ti ku soroni kannanga kafiri mbaane. Iti warni wa hum fi ghaflatin mu'ridun dagana. Kafiri ma wo kuton duru ɲa hayarne. Wona ti linnasi kala kala jangenna hadama da mu'minun baka ko ni mitaka. Ata ti suran ke ti kafirun dana ata ti ko ni. Idan aya fa jamina iqtaraba a tinto linnasi soron nangani hisabuhum i korosiyenga. Soron korosiyenga ken tinto i dangani. Sasa kera ɲin ko lan nan nan tin korosindenga ha tin tinto. Allah subhanahu wa ta'ala ti wa hum i kunga mana kafirun de fi ghaflatin i kunna sanke mungo ya di baka mani maga baka korosinde ke maga. Wadihu i kunga koros mungo ya di baka korosinde ke maga mu'riduna balla no gani kunga baka gongondi digamun maga. Wadihu fi ghaflatin i kunga mungo ya di baka korosinde ke maga mu'riduna balla no gani kunga baka gongondi digamun maga. Kena ni kafirunga. Awa ganda yan fare go nanti janka o korosinden pakatinga a tinto. Wadihu hada. Ena. Hara gana mufassiruna ni gonu gara me so gadi. Ay gonu tama nan ni kan na kalle, parce que kallen pakatinga tinto ta. Awa an sen korosinda ga tinto a kita. Kalle ka tinto ta an korosinda ga tinto. Parce que an ga karata an go lugu tuga de nya to men. Dun ki de lion ke ma ken pakati. Kenya ne wani lana baka Bani Israila ba, ala kulli hal, fara haddith wala haraj. Littarni. Nanti jaman ɲugo biri, na salji ŋutu nan daga xaburanu ŋa, i da sanŋuyini san nan daga xaburanu ŋa, nanta Alla ni kunŋar ni kayiti ya xaburanu ŋa. Bani Israila digamu ɲani. I ga daga xaburanu ŋa, wure go bugu baka xaburun noxondi. A ga bugu baka xaburun noxondi, salli we ŋa taŋeŋa, salli batte ŋa taŋeŋa. Salli batte ŋa taŋeŋa. A ti dangani, mani xa xantere. I tori kayfi muriya. Awa ti ganna ga kayfi muriya, nke kalle kame sine. Yonkin bakken gari ŋa, tore be ga kalle ŋa, nda ma hateme kana. Yalla gari hadi kamu ga mpay ta won. Nka na kame sine ndinya hakene sasaya. Nka yonkin bakken gari ŋa, tore be ga yonkin bakken na do tampe be gari. Kame sine nda ma hateme kana mpay ta won. Wa be ko. Ala kulli hal, ken Bani Israila digamu ɲa. On tammi de ka fito, amma hadisa nun do aya nu benu go, kun wo ku baka hawo gama mine ka ka koya. O haka da wani nan nanti Abdullah bin Umar. Anya Allah ya gana, nanti Allah Umar ku, na riya ku no Umar bin Al-Khattab. Sino 12 wa Alla ɲaagana. Umaru faten sino 12ndi ɲa ni, a do Umaru ŋari ku noxo di. Radiyallahu anhu. A ga da Umaru ŋari ku noxon di, a ta dangani, a ta ɲa kam moxo wa. A ti sino 12, ke sino 12 noxon di, Allah subhanahu wa ta'ala ɲin kon tourne tungo lumbane. Sasa ni ga jama. Tige ŋa Alla ga ŋa raga hinni na ŋa ni ɲa arjanna du ga tanga hinni raga. To a ro ti ho a ga ro ga ŋa na ma ne ni ma ga ɲa. Mani mo ma ga ɲa ke ga. An ga na bugu dina na ni ga ɲa ɲa nan ta ba mani tana ɲa ma. A ken ɲa ni ko tay ko da silaminun tumani nan ta andina rini kunun laka. An iti amirul mu'minin tumani nan ta andina nan an kunun laka na. A ti tumani ke na hanni kan laka. Na sumu he tiwa. Silaminun kan nan ta andina jaba na ken tumani laka na. Silaminun kutu wa do ma kun tuma ti men mugu. Nen mugu ni ɲa laka na. Ɲa ni ta ken ti da ga an be ni mugu ni ŋa. Wa hakaza Umar bin Abdul Aziz a ga ni kilo ku tunga ni gumba tere. Ay gonu da bi ko gumba me ka ko be te dan ni ke no ku na ma anto ma. Sallallahu alaihi wa sallam. Ko an du kun ta di mi ame. Wa hada. Wa hakaza ko ga ga. Asri ko fa. A ga daga xabu, a ga na lura gon noxon di nan ta da ni sere ke xaburu ma. A ti alhamdulillah, Alla be ga da n bira. A sere ke ta da ni lura gon noxon di. A ta n fay ga da ta alhamdulillah be ko. Ke ko ne a ga len ke ga na ke ko ne len ke baraje ginda ngani. Ke nan ko kun da duna di do ko kun kinina. Allah. Wa hakaza Marwazi rahimahullah. A do n daga na xaburu ni goya, a sere ne noxon di. A tawo, a tawo mu da kamma. Wa tan da tan no wanda tampi. A halla giri. Na ra kan woni ni tan ke tan palle men to na tan. Dan kon no wanda kaburu, ke be da kaburu no wanda da ngura wanda tan kan nan to wanda fa kaburu ne kamma ko nan fa zakin kamma. A ta da ngani to ko da ngura ko no wanda. Na bi na ga ko na da ku no wanda. Ken falla ta dangani, Marwazi ta dangani, ma o tono wala mani na ga maxa. A to ku tuwaaxun do haqiqa ɲa no maxa yere, mais golle nta yere. A ku xa golle na ga maxa no, mais tuwaaxun do haqiqa nta ga maxa no. Ken falla ti Marwazi dangana, tan pay da hara kan wuli be salli. Ken nan pato ku dangani len ko ga na kita dinan ta ga duna kira no do gon tu ko wande no xa ta mun dangoya. Andu no ko to de. Idan ke ɲa ni, Allah subhanahu wa ta'ala ga tere, iqtaraba, a tinto, linnasi, soron dangani, hisabuhum, i korosindene. An ko ni na ta hanton no menga, ko an ga ta ba ne, yonkin baken ngara, an ta ngol ko hay ga gita, tuga de ɲa kita ha. An fa sigene tangollu ko an fa korosini kiye. Wa hakaza, mufassiruna nugo ta mana ne kan na qiyaman ta, o na ti ina qiyaman ta. Xa qiyama, o na ti hillo ade. Qiyamatu sughra, ado qiyamatu kubra. Qiyamatu sughra ni ga an ga karan qiyamatu ɲo. Parce que an ga xawa tugone tukubeno qiyama ko tan fay kunu gonu ngalla ke ni ke fakati. An ga qiyamatu ɲo, wonta ka jidi nan gollu fay. Ba fare sallallahu alaihi wasallam ga kubenu ko de wugani. Wa be no. Taga ken palle kebe ga ni qiyama ko nan ga ga tinto. Kan ko tan wonta dume kebe ga na qiyama daga na duna daga no ku daga kenya na ko da ta tinto. Ono mo to. O su ha kene lenti. Alay fa tan ke dinna bure mu dunda kin ya hayo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ke dinna bure mu dunda kin ya hayo. Ndi ya ya dangani. Ndi na bure ɲa tele ke bolla ni kata fiye nan ke xaso bulana ya. Ya en ma tun jana hana ko tenye. Ken ta mun kinye. Ken ta mun na tinto ya ya na kammo ko mo di. Ay killun joki me di man ti killun joki me. Killu taren ta daga ni ken fakatinna. Killu taren ta no. Aro ni le patron di woni kon tumba tenna. Ha ngana ti bitin ko bi na ti patron di ni kon tumba tenna. Bas ga wati kebe kan. Iri ki hoda ko na tiran ta jakka mugandi, o ran ko tumba tenna. Ira ta jakka, iri ki ke ina iri ki wala, correct. Ira ta jakka ko tumba tenna. Idan Allah subhanahu wa ta'ala an tan dangani, ya nan daga, nan le ti duwa di na me man tu ko man den nan dangani. Nan kon tumbu gandini nan tu gangara golle be dabari. Ko ata ya mun tin kam mo ko ni ha. Gara ɲeni ma tongu ɲana, Allah da kita, Allah da to ko duma, gara ɲeni ma tongu ɲana. Hadamaren mun ga da halanda ko gara ɲeni ha. Umma abin salam. Hadamaren mun ga da halanda ko gara ɲeni. N ga na misale be koy, n ga ni ya patron, n ko mana Allah no ko dum bugandini. Le kan ke na milo no tammi mun ya re ta na tammo gina na kata ko ren ka wa dum. Patron ko mana Allah no ko dum ba ke garanta ɲana. Ba ga ma ta dum no. Ba wa dum na. Kam mo ga na Allah subhanahu wa ta'ala ga ti kamun ke wan ton ko dum bugandini. An ke ba Allah kute na me Allah ba ta ko te ni ke ma. Yala nta ko ni jewa. Oron ta kan. Hadamaren me, ken na ka dille be hakele ke, na ta ta no o mar sana no o ti gab gab gab. Aro wute dille kundu. O dille ke na ta ro duna na ta ke. O ka mo mo ta o halake. A ga da ko tanni, ɲuro na ko ɲuro do bara fa woro no kun mo kana. Ɲuro na ko ku duniyo o bara a woro no kun mo kana. Hada ni kan na tarku ta'a wal kasal fiha. Hada ni kan na Allah mbaten toke, aro na lampunta ko ɲa Allah mbaten no la wa kan no. An ga ma lambaten toxono su, an ga lampuna. Imma na toxono ŋa, an do na tanga me kita. N ga na ko inna ke ɲa, n ga na ko inna sallu ɲa. Ko ho ga do su ga mo me nan ti hakkile ŋa di. Kun kina danga doni. A da haratin ka ko ti gami hakke ko ti ta hakkile ŋa di ke ŋa na ti ɲa ni ŋa. Iti ga da ni mata wala ini. A da a ke do, i ke ni hakke, i hakke da ke ne, ke na ke ne bura ndani. I ka na ka mu ti ko da. I ka da ni ke na, ke na ni ka mo, ani na ka mu da ni ni. Ke na ki tu ni ma ke ne, ke ni ni da tan na. An na tuwa. Ni ta da ni bure an na tuwa. Makare. Idan hanan pay kene kay, Allah mbaten toke, an ga na ka dillen wuta, walla ro kendi, walla kenga hemani, walla kenga hanan lam kunna no. An fa ɲara kita den, an fa ti kita kan ta ɲara, ta an to bena de. Na lam kunta ɲani kita me. Wa du, na tanga sabati anda tanni. Kenya no o ga tini qulul amal. Ha? طول العمل إذا طال هاج أربعة أشياء. Na kan gilo, a ga na gilo tanni, ni ru na ta wa kunu tuni tan kan kan man tuni an bara an ga be kene tu kuma. Hana me kan na tarku ta'a wal kasal fiha. Na kan gilo na be kene ta Allah kuten to kenga, Allah mbaten to kenga, wala kenga hera ga na na ku to no wani. Inna kinni kan na tarku tawba wa taswifiha. Inna kinni kan na ga ji hure ke be tan kunanga. Tubun to ke, awa ken jabati nan to no ma tubun ta aw ko to nyele ken. O masala an na tere ngara nan law kute je so na ke da ba te. Kata sama le tubi tubi sura ta ga he bi ni mani. Ko ta ke men na wondo ke. Idan tarku tawba. Awa ken ji buren ta kina ma tubun ta ken ta ken munda. Allah subhanahu wa ta'ala ti, "Inna Allah yuhibbu at-tawwabin." Tuba no Allah subhanahu wa ta'ala ku munda. Ati, "Wa tubu jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun." Wa taswifiha, a do tubun ŋa, a halle gan ka wa, wa ken karuna ni men, halle na tubi, halle na tubi. An ga ti taswif, taswif ke be hankali ko no mo gon tay, ken fa Iblisa bumbre a go bunu tay. A taswif halle na kenya, halle na kenya. Yala kin xibaar. Tera aw ya kan na be tiye. Ite go bo kan na kenya wala gana mi tiye. Ara ite ke a ti wa bogoti na ko ta bogoti. A ti na wala ummane na bogoti. Ummane ari a ti na wala ummane le na bogoti. A da wara ken kumbana le, a toxo ko, a toxo ke ɲi. Ma ken ŋu ŋa ni kiɲe 70 sine, sasa i ken da mani kita. Ha? I ken da 30 sine. A da ken kita. Sasa i te toxo do ma, ma bisimilla ba. A kan ka xa ko awa ma da tembe ɲa kita. I tembe ga da tembe kita la fara bo ti tem fa ti wa. Nxa ga nda tare de la bo fa ti ka. Bon, a dira bo ti tem fa ti. Idan sere be xa ga ti tundu da halle halle ani salen ka sere ke. Halle na tuubi junubu ɲa a pay. Halle na tuubi junubu ɲa a pay. Halle na tuubi junubu ɲa a pay. An ga na bako sera tambullan tondo men ma كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون. Tambullan tondo men ma tambu binne. An ta ko an ga ni. Ko an ta ko. Adura ba ka imamu ba. Taswif do kundu, halle na tuubi, halle na tandi, ko an ga golu ngalle, le kita kummane na wudu tiken da wari. Ha, le kita kummane na tuubi da wari. Ha, tele jume ko yena do wala, xatu ken na do wala. Ha, alam kan tuubi na do, bidon ti bidon, xatu ken na do wala. An pay ta do wali ta taswif, سوف أفعل، سوف أفعل، سوف أفعل. An ga na ba ko tela talle ti ga ni mende, sawfa ni ngan kar, an ta baka. Talle man kan ta ni man ta baka. Idan ji bure be, na kan ni do nga kan na nga kena man mandiya. Ya kene ahil landi. Kitan ni kan na san ala jamu ila amwal. Jiren do hamme nga na ren ko man kamma. والاشتغال بالدنيا عن الآخرة. Ado nan tore ti dure baka na harama. Ke jibru ti kan na wata wandana. Wa mu الحرص على جمع الأموال. Awan pammindi nan gidindi na buren ko men kamma. An kan ta kaya ga mu don keri nya ke dum keri ka an kan da wa mai ta. Na ka huma mai ta. والاشتغال بالدنيا عن الآخرة. Hada wajibu re sankina na ga dan fay sugulen ti dina baka la harama. La gara tuba de na ma ka tete nyanga ta sugulen di kengo. An sugulen ti dina ta ko ga dan ku be ni. O ku sugulen ti dina mure na. Faaren faxati sahabanun ŋa, a do kun palle, salaftaani nan ga gayino, kun tugule ti laxare. Faxate, manka ya wote ɲene de, le juru wote ga ke. Makam moxo. Tere sunda manke saxa ndo a tunne la, to manga saxa de man tere. Ni jidu o a jero ta yetu ni o. Do da wote to su ko man jemma. Makare. A wote to su ko man jemma. Nga saxa ta la ko da bana ma bi na to samu. Kana samu, ke tere ma tere ma ma saxa. Wa ya no mu. Nga misidu, ko ta tunne. Ani na daga do, ani na daga do. Ko da wote to ma ara, ki to no ko to ra ta wono no. Bando na wala ta mu di ara ti. Idan jiburu sikandi be, a ga tan kina na ken ni kan na ken pay ken ke. Jiburu na tan ni pay, القسوة في القلب. القسوة في القلب. Awa ina sonno me na sonno kan ta undo ran. والنسيان عن الآخرة. Ado mungo na bakara garama. Jiburu na tan ni jagaro na ken ni kan na sonno kan ta wa ken do na. Na kangara gila sonno kan. An na tere ngari milaru ni hama, a wo ne sare ha de ke ni won kama ha. Ba ko ngara daga wuyun kule. Ba ken ta ya. An na tere ngari milaru ni hama, a ha ba ke ha ba sare ha de ke na han ta ma ha. Bella kula kulu do sa ni. A ga ne na han ki ta tu de ngare wo ke ngani ma gre. A ke ba ne ma ha wi, ko ke na kan gi wa di ji wen ta a to men ta wa. Ti men ta no. Bakare. Na tanga ya dula to non kan ta on na tan to non. Anna ngara ya ken ta umma ka asa ka kon be na na ti na la pra ka won ko ko ni kala kala. An ta ga lo tan na da ko. Ni me ta ko non. Are men na wa lemme na ta karan ti na ma ne. Ko ni ku ko ko an ti gana buru dara ta ku dara ko da mo ni gana ra to gine. Est-ce que son non ka wa. Ni me ta ko non ni no ma ke mo ya. Bada ke jibra daga ta kai ke ta hinna to kononga. والنسيان للآخرة de. Ado mingo na na ara daga na nda ni ni na tiya ga ma ko kila Allah siri ni qiyama ko da. Amun gulu ke ko mandela. Hakka ko Allah dan kawa siri ni qiyama ko da amun gulu ke ko. Kono kan ta kana no kita. Idan na tanga dino tanni. An dume dan baro, hube gani kurtigiya, awa kutan, kuna kati a kutan kilan tondo media. Hana ne kan na mo kitar ko ba, wal kutan fiha. Allah mbaten to ko, aro na kunda wa mani di Allah mbaten. Illa no ke tarku tawba wa tasmiha. Tubu to ko, aro tubu hali hali dan kama halle nani, halle nani. Ita no ke al-hirsu ala jam'i al-amwal wal ishtighal bi dunya al-akhirah. Giren do hamme na burun ko men kamma, aro tugune na bakana rama. Na ta no ke al-qaswatu bil qalbi wan nisyan lil akhirah. Kawan ta ko tonno men tonno kan ta ma, aro mun be ngati na garai. Wa ku an tabatin mene. Ku ka tabatan di ganda baron jabita. Ken ɲa ro da sare sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala da ni hanan ko la da kai to ndia. التنقية القلبية. Ku be gani fare sallallahu alaihi wasallam, a sonno menga, Allah subhanahu wa ta'ala a da ken tunu na dangane. Wa tanqiyatul jasadiyya, a ten ka ga Allah subhanahu wa ta'ala da ken tunu na dangane na sugan. Wa tanqiyatul khulqiyya, a da jikun ka Allah subhanahu wa ta'ala da ken tunu na dangane na sugan. Wa Fare alayhi salatu wasalam, a sondona Alla ga toronda dangana na surondi. A hatanke Alla ga ken toronda dangana na surondi. A kaja jikku Alla ga ken toronda dangana na surondi. Kusi. Tanqiyatul qalbiyya wa tanqiyatul jasadiyya wa tanqiyatul khulqiyya. Allah subhanahu wa ta'ala da kutu ko mantenya ke fare ke dangani ke ngani fare Muhammad sallallahu alaihi wasallam. An ka kuga bonandi tan bonowa. An tondo men ga bono, an jona kito. Wonta ka ken palle, a ga ke fare di, an ko jungi tinna wa hadendi, a ga na bono, haden tu ko manten bono, an da so haden tu ko manten to. Inga qala ha fara al kullu, wa ila fasada fasada kullu. Ala wa hiya al qalbu man hum majran. Tondo men ga bono ta ku bona ga to ta su suwa. A ga na turo, a ten ga turono. An da turo, daga jiku na turono. An da bono, a ten ga bonno. An da bono, daga jiku na bonno. Ko an be daga al haram be kulluna. I me hata i ke ke ran da ba te ɲa na te i jiku ga ran ta o ɲa. Ken ɲa na ga kamangala pillu ɲan kandi saro bonen ga ga kita. Amma ko ngana mun nan tar ni junda ngana ko ni ngane dabar de. Anan to min dini tayya. An patron ngana munda. Sero to an daga golla na ri tigra bane no wala ko dum gani. Ni wa ko no ngara amma ko de. Ken li tanya gunde ɲa kan ne ma. Ken ga tere ngana munda na tanya tinna na mo to nda ba. Da gara ɲa na da tamoro wo do, ara ɲa na kuwa wo no kuma. Ana mana men ni sugula juwo ne. Ka tere ngan tamu nda kundu. Dati jata men men ko ko ta na no ko dum gani. Ani mana ku tamu nda ken palle. Wato, idan ken ɲa na Allah subhanahu wa ta'ala hinna na ɲa ne to ya. Wa kana bil mu'minina rahima. A to dangani iqtaraba, a tinto linnas, soron tu su ko manten dangani, hisabuhum, i ko tinde na na gelli ko ni. Ba an ko tum ba ken tinto na mo ko ni. Allah ko tum ga ni na wan tu bana. Wadihu. A do ngana tanko duba kan din do kan kan da ma ni me tampe. Allah subhanahu wa ta'ala ti kay di kan nga. Ida aqida ngani na di kontu mbaka mun dinto wa hum ikun kafirun ya fi ghaflatin kunna mun gunta wa di bakar ni maga baka ke kontu mbaka maga. Patron kan na kontu mbaka kan no bulu ni na ma ya ran ti lu ngana di ga ma te wa. Ken an ti lu ngana ngana ti maga ti her aw ti na ta to no kontu mbaka ɲana no. Anda kan du na do na ke do tenga. Allah subhanahu wa ta'ala ti wa hum, hum kafirun fi ghaflatin, kunga mungunta wadi, bakate haqiqa maxa, bakate tongu maxa, ken ŋa ni kontu mbake ke. Mu'riduna, ken xanta ko to balla no ni kunga baka gongonde ke maxa. To hada mana men di gudwai. Kontu ŋa na baka ŋa na mungu, Allah wa bono dindan da bar min ka ken no gondi hakrante gare ma nan timma duniya. O, sugo an ga daga mobili ɲa ko foro ŋa, an ta ko ma ta kontu ɲa ko gani. Ay ko ta ni mobili ko ba ko ba ni kontu ŋa ba ha timbe. An na mobili ko ba, an na mobili ko ba ma ya ta na da ko mo ta ga ba. A wa mobili ko wono. Xa a ma ko gonde daga. A wa mobili ko wono ko tunŋa sebe. A na ni ti mobili ko belle. Ken ɲa ni tunŋa na ti ko wono kunɲi wono fi ghaflatin wa hum muntabani. Kunɲi wono duguta. Ku ga ŋa xara billi kita, ni kun timmandi kita, ni bongo nanti ni ta so, xara kontu mbakki na yara. Kontu na ma ŋa da ken ni kan na Qur'ana ke ro ken fara ke wa. Lo ko na kun ni balla na ga ka ken bongo no ma. I men ta tu inda bongo ndera gala. I men ta tu inda timmandera gala. Ke ka man fitin kam mo wa. Idan nan ken fada mara mara be gani ke. An mumini ma ro ke aya no wonni ha. Ma an mungu an ko dumba ten ko tankani. Wa hakada kudoru ga ngongolo, Qur'ana ga ngongolo ti kebe gongo nukura ga ha. E fare sallallahu alaihi wasallam. A di ko ku ga ngongolo ti kebe gongo nukura ga. Wa ko kudoru ga ngongolo, ga ngongolo ti kebe ma ti ma ngongolo ku ka di ga nji ma ni ki duna kunya kamma. Ina ni ɲa dallani. Ni gongondu kura ga an na kata nan duna ha. Kontu mbake na ne ki ɲa ti be denda ni hinno. O waru ta ga melu na ga du konten bugandi duna di. Ta do Alla ga ga konten bugandi qiyama ko ra. Ta do patron ga min ken ga ni du ko ma den ke tambon dinna. Na fare halan da bara ga na ko sa na ko nen nen. Makambo, na ni ti ɲa bugandi ni kay, ja, kene, ke kaso gollen ba, ke kaso gollen ba, ke kaso gollen ba. Parce que na su pere ɲana duguta. Xa dara ni ngana mungu wa. Ke kay bane mana, mana koto ɲa wa mana bidi, ke na wa ni mana, ko na mungu na, le ta mungu ko le ko. Maka ni na no kuntu ne, ni ga ti ni ta na mungu wa. Ke bane do gollu ni gona no, ka ma du kuntu, a mungu wa ha. A ti lu mai de. Ke kontu na ken daga na, ne ta ma du, ana ga na. An xa ga be ga ni hera ɲa muhasabatu nafs, an na ke ɲa ni dangani. O da kare da san sani na ni goni no ma. Juma ti juma, Alla n xibaarun pede Qur'an, xaranŋo Alla n tunko kun pede. A ga na duna kun dino benu ka ni kun ta na, sini tunko ta na ka ni kun dum bugani. Ke koy nan ko ka ko duna dun digame ya. Ke be toranga kamana tubi, ke be na nga kamana jiri ke ɲa ne. Juma ti juma. O ko alle juma nga ba, nga ta sago ha ta ndu ko ko ken bakati. Sago ha ti. O ko alle juma nga ba da nga ɲa nga. Salle ha, sago ha ta nga ne sa ha ti mbe. Ha? An ga da nga ha na mun ko ngan ten tu woni. Wadi hada. An da an kambaro sali tirenya. Nan talli di tirenya. Wadi hada. Nan taxante ti ken kamma nan do a wunun dabari, ken paxati, listu ki an na taxundan tondo men na ɲaxen jomme na xale. Aha, nga diri pajiri den na wani ɲa. Ngiri na den na bide. Nga dugu tabira me, nda ga mi side. Ni side ke nda man ɲa, nda kero ta ɲa, nda ni na wani ɲa, nda ga ta ke. Aha, ta ke ni kira kan ngari hala di. Nga ra ga ga wure ɲa, nda garen dabari minna, nda tongun dabari minna, nda ko ga jamba. Nda ko ga ɲa ma ti tere ŋa, nda ko ga ɲa ma ti wure ŋa. Nda kan jurumunu ga ɲa. Awa, ne ti jurumunu ga ma de. Kama na tubini. Na sagane katta na sagane na saka burundi ke taw mo ya. Kama panjo me na gani ya bimma. An ga ra ku be ɲa xeeri ya, n kama ti ga na nga di ma de mu. Kella in kenne be ha kene min li jakate no ko ya. N kella n kella na manya na kan la ku bendi. N kan di ma go ke de su famanten nan kama ngan ti ga na. N jidi halka. Kuro ku ke dabaran na ita, na ti ɲaga ba ngan ngan haran tu. Mais an ken kirana garen tu di do karan di, an kirana nambara ngalo karan di, an tan an du kon du mugandi de. An ka ta ti manan no hubure de bari. Wallahi, a ga ma fara ke no gondi, tire be gare commerce ɲana, an ta kon du wana na baga tu ko na da na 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 du gidi gindi. Lemunu ma ga ga lemunu ma ga na ke ni ma ga no gonu be na du de. A di na ga te na ri ga ti ma ba ga ti ni na ga di. Kon di ma ke ta di wa kundunga. La la wa te ka ti ne di wa. A ti ne di ne. Parce que a ken ta ko di ma ka wonu be na ka mare na no ka na hari ti ni na ga wa. A ga ri ti mbayo ken ni na a ken ta konte ba da wonu ta konte ba ni. Na dambo ani ga na mene. Ken ka manga dilla ken ɲa sa ken pe ka ko ka wa jo no ka ba ko kuni. An ka ko ko ayi ra sa ni na ta bale. A ɲa ga de ko ra na ka ka. Nda ka ko ni. Ko na ga na ga ta ka man jira jira. Wallahi, soronga kita ga ni nan giri biti gino ni nan daga na giri ke ngara ko sai. Nan tan pa ke mo golli mo ne di de. Walli na daga ka ta tere boy. An ko ne kan ɲa ga nda ga hala be. An golli mo ke manya de. Ken ni kan na, a na kunda, a na kunda, a na kunda. Kan moxo ga ga ni o yaaxen ga me a harakin ta bindu no, o ga ta me konta no, o na me konti bugandi ken ŋa. O na me konti bugandi ken ŋa. Tuwaanu ni, ni hammin debe di maxa kiyen noxondi. Batiyun palle ken ni ke muhasabatu nafs. Nan ɲonki na na korosi, nan du konte mugandi. Sabu Alla ga an kontu mugandi. Parce que tanga maxa yere, an ga na an kontu mugandi, o ku ɲa ga be na na tuubi, o ku ɲa ga be na ni, an na kama ɲaga, an na kufa na bata ta na nan jidi. Mais qiyama ko da Alla na an kontu mugandi, o da ka tiya ha. Donc maxa haraji me tampi, o da ka tiya. I ti mira yere ga kita, an ta ka banta bata, an ba ke moxo. Ko an dun ya an nan an patron nan ko dun bugandi jaman, an nan ɲa ku jaman ni, jaman ni a ko tani na mar ke ɲa wa, tani ke bura ni, jaka an min ke, jaka ke ngoli mo, pero ke jaka wa mo ke ko no de na nga munda. An nan dara ku dube da nan, an na ma kan da ni na ti, ke an da ni de ko. A qiyama ko ta subhanahu wa ta'ala. Hana nun do la ban su ko man jenna non ŋa. An kan do non ŋa be subhanahu. Alla wa ni ran dun jipa na ire pa to na ka ta an da mari da an da gure no. An da mari ni nan da ke commerce no. Ba ken da ta ɲaana. A qiyama ko ta fa ni na na ti ni man ta na do ko janna. Mari ran ta ka ta na mara ɲa ha tere ka da mari ko na ga ɲa. Kun ga ɲa ha ko do ga ni a ki ke bi ke ken da ko ga ma ko. An patron ni a kontu bugandi tambo na ti danga na ta a tara ita ta no kondi. Manga da gari wa sini na tambo ti buga nan mara kunnan ti ta jamu do na hayya. Duna turan go ni nan bar ta na kunna na kunna nan mara kunnan ti ta. Nan be ka ke na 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 ti na nyamira ne da jamu do na hayya. Patron ni mena ta gari ka hamu ma ga ta hal ta ga golli. Ida wara me ya ka saru ka ta na ni ko ko ni. Bakar ka dia. Vraiment, gollana sire jenu, kun jono na tare sire, de lando ka ta ko moy. Aya ni gollana, halle mun ku kunta ni, halle kun ga warami. Dede du halle lando ka warami. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.